12 omwaka oyoiga nalio moroberi yo ogochigosiorigwa bene omwancho mulingo kwaligani asenchira yoboikeranu elineto sange asobwamo inyoro nabo gontomera ujumbe yagenke gwitira sinambigiriga bwa screen yago nabo gachinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook nabo gotunya gwitira Ndizi TV News Digital nabo gasensemeria YouTube nabo gotunya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website nabo gotunya gwitira www.ndizitv.or.ke iretariane Fridah Kerubo tosange asobwamo kondo mwanchu muri tukolero ntete nkoboliri boli bottom up aibuno mwanchu muri aibuno re ase hustler nation ingi understand it igoro ya bottom up ninginyo tenga bottom up nigoro yari gutumikwa mono ne serikali ya Kenya kwanza anena mono ase ekimanyerero ke wheelbarrow timaitia echinga kyecho mwanchu muri erieteri ngakia ekwali manyete gose ngaki obwato manyigwetereri eterio na kero korengani na economy ya Kenya bunegendete koba mwanchu muri sanga na inche na so ase mutandao ulio Facebook na bokombati galio ndikerekerengeri kiago gwetera page ya ne Fridah Kerubo onyara koba gukurwa ekerengeri kiago na kiuma eteri bottom up kono mwanchu muri na tugosanga naye omanyena naki echiro na kioro chebinto bikoba ebinto mbiroro byabere bikwira na nsamagoli for example kero kuligereria mafuta ichingi nabete ga kuguriguri kero kuligereria matuka ya mega mafuta na gurwa 10 liters akagurwa gwika chishiringi chiri busatu ne chimibere gwika bono iga isogotara chiduka naboko yanyara mafuta yo ase 10 liters naboko yanyara gwetera eribweye mo chimikianda nemerange 5 korengana ne dukeri gwatarire chiduka nchiroro chiko ni aseligoriri eribweyemo chimisano na isato emerongene na isano umanchu murigereria onye kwaburirwa mafuta samatuka mange nabo tarase eduka yago onyorera mafuta nabo igasensemerie gas bali bagutumike gas umanchu muri gas yaberege kogwa ekero twari go charge go twari ko refill gas ya 6 kg 6 kg nigo yaigete goika chishiringi elibwe moni chiminye lakini bono iga 6 kg nigo ekolifirerigu wetera chishiringi elibwe yemo yoka yo manchi muri atara ase chichiro omanya esensemo yago egasi yagure osaya sensemo yaga mafuta agure gosanga n'inchumo nchumurigereria agwetera sinambiyiriga bwa screen yago ntomere ujumbe nke omanyinga yombo aterete korwa nabo igo ninki kerike gendete gokorekana ase uchumi ya Kenya kono mwanchumurigereria na tareto muchubo songo enganyara ko bagingo sanga nabonchoreria akeigo abari ko manyanga economy ya Kenya ase torigerere titera ababuyeigo ekero kurigeria serikali ya Kenya kwanza yalite chira chinyinge ngane chiko revive gosine chikokora amonjore tebanga mbachigwikirani anene monekero kurigeria itukolie chi campaign mbabete bakulira nga emitenye tatemetangani 100 days mbachigwikirani osembe chikwene kinga obosi bokuruga wabure rigori kandi mwanchi umurigereria ekero gotara chiro gosekero kwenda chi supermarket ekero kwenda chiduka bali bagosie bituma ase bituma 2 kg saibi korwa ase chishiringi chimibere nabo igekero gochikugura obosi nabo bokorwa korwa chishiringi chimibere oika chimibere nemeronge ibere aina ragendete gokorekana ase chichiro manju murigereria timeti gose gwasoira ase chiro wachire kwa enyorero obosi timeti na kikwarorire naki ebinto bigenderete konde abonchire nigo bagendete korera mono kigera bagotenga obonchiriria sensemo yabo oboiranirense kero moraibwe nsanya takobaga kwene kinga nigaga netio mwaka oyomo achikwene kinga oyiriri goliri obosi ndororo ka kwena na moyo kono mwanchu murigereria kero kurigereria kere bituma bigosimekwa depending ne breed eri gosimekwa bituma mbiroro bikoirwa gose bikoira engaki emetinye 3 bituma biri bya gatumani byanyara kwa bikwama nabayigo ebituma mbiroro bikoira emetinye sta omanjo murigereria timaiti oboyo igabo babo kwena none serikali esensemo yawo muchiko gokonya baroro bakorera nga oboyo na boena none serikali chikateli inchiroro chiasoire gati okonyara ngo boyo abana inchi babwenete koenyorera abantu mbale bakare gosoa gati bachikoni oboyo timetia ya sensemo yawe mwanchi muriekera gwa chiro chikoenyorera oboyo naki yabeire naboigo mwanchi murie baroro bagoteba nga oboyo na toegwa na toikiriguri igori bande mbaroro batabwati ase bagochigwesimika abo manchu mulie nimete asensema yaona kire no bwata asogosimika
Kero mwanchumulia tukurigereria asichinsemo a imense ya Kenya. Nigo murakero gendete kwene kigwase kerengo kiguru. Oboyo boigamba aina mangentu chikwemanya ase obwagale konde tigatora so tiandaligereria sense meriyo mtanda sense ya Facebook ekera na abolia nga ayo mwanchumuligereria ningi understand it igwetere eliterigalia bottom up korunse ochigoro kanali gusanga n'abanchereria gose egatia abantu kuri mu kibosongo bare kontainga bottom up ni slogan ya tumegete asokwane kimuna serikali ya Kenya kwanza ngwenyorerere libaga echigo take over Kenya korende ba minetinga bottom up no komenta magori korunse go chigoro ayo mwanchimulia ebine birengero libiaga tia abantu kurasa mu kibosongo ayo mwanchimulia timeti ekerengero likia wongereki na ki engane ya bottom up na serie sensemeri ya Facebook ase page ya Fridah Kerubo niko ndoche oiga kurukonga mheshimiwa Pius Agini agontenga on matters concerning bottom up and business. According to me, it is clear that bottom up was just a slogan that the government used to get votes and update. So it is clear that serikali has nothing to do with bottom up apart from the hustler fund that may support the business among other citizens. The worst government, CRB to KRA. Manche muliendo chiko kwanera ngaki CRB nereko ego soaga tigabu ngaki abantu baruseti ku CRB korende kyale nere yabero bokonyazi na kyako imo KRA pin sanga na ncho manche mulia gwetera sen namba ya mesmes enyora se ensemo yimitanda nigatetenga uchumi ya sensemo ya mokongere ondeta yokogora no ni mattress tametinga abante barati understand it bottom up na kia serikali ya Kenya kwanza aroche komoira nende mitambo kirikibiri serikali ra chiko imukia soko nekinga economy ya Kenya ngoiranire nchasa malieta ngoro kweba ni siambe kasi aneji wotoronko na kili tuachande kila mono kuru bottom up emo adeti kusenga bottom up tuasupo kire ntuliko nyana neji besa bafanyikazi ga bako jaga bako tuboli mattress monte ko tuboli kera lituko ngabotoko buta tuanekera ne tuanura kono na abantu bako ni bitumaga abantu balbal ko le bana bairo hotel bache baoni lero sikuisi monto ko tayo abantu na bange baraba gwetasa abakuri kino nekigasi kono tukatenga poto mwabu nkoreta abantu igoro kumbi poto mwabu igoro ni abantu korupoto koru abu go jinse chando tubwate yakera lituko ne na ne transport injira yatos nyire togo ikachinka chinto ningi chibese twali kulinira boda boda siringi 50 etokulinira emi egali chibese twali wakana 50 tu wakana 70 bono kurwa twali kretinga ruto ngo tokonyale ruto kombe no ligotoira nche ogotoira ruji bono kurwe mejande ya ngete paka sai ntuzi nyine itokulira ningo umurayo yororo atali gwanja tukenje byubugima na magudo yegali era nese na tura bono kitura abeto okora kirito mejande rone kiro mondra gwate mejande lakini chibese konyankorora tuli sai nchiyo ni diye bange sababu kyara ngurtole bange kartu achire ko le binte so market ngurtole bange insai ga chibese to akane county ga ngurtole bange ni diye bange yenga tutwale ko sene KRA pin tindo chini diye aye kyagara steel ebinte bigende to ko genda igoro litukase lituko inchoma nyene nkona che taxi wetere bintu biringo wa abana muna toko ile school botambe kera bana bakuri na kigali kogenda kuirana ine taxi bakuru ando sibia so munda kwenda kule binta sako genda ni taxi yako oni ni dige taxi yande yoko stili tubwate mejando kerase kurwa kangeta ko teba ngogoyo boche abanta abange tubwate megondo to gosimeka kibana kine kende kitangana abanta abange totegemete tauni ga kurigia nukurigito kurikira litukoga na sto ale taga sinini tosiyobunye nokubwa obwale kore tumia tumanya konyo rubuyo badai one bago toletero ubuyo na butokoro kobo kumatuli ekegero ubuyo bo na mbwira mugondo sai mboko babo kumandi obukume bogocha gocha afto kibande kyasimikira mugondo kibande iki abantu lwate migonda menna bagusima kibande abantu abange tokemete biasara migondo ntubwati so that's why tokutamakuru chinka twache town kurigia tokolega sio kugura imesigo tokolega sio kukora biasara bikebike esengenje me mundo tatabwati wono kwangero bugoyo tu andala na affordable mana na affordable way kangana litwala konya lilinjera yogo chakora still wegangirine ngira nine faida
Murigereria oinere omonchereria korugaria esomo cy'ubusongo buna akoererana ki obonchereria bwabeire obokongo anene mono asensemo yae nabo igonga ki serikali bwenete kwimuka getambukira nabo igokonya abantu ekegerekero kurigereria ebintu egati ebintu biri abere ka koerera biri serikali imukire trenda asensemo yende anene mono sector y'obosombi chingaki tukurigereria taxi Manche murigereria anene mono abantu bali town nigo bagendete gutensemo yende kurende digital taxi driving bari bagutumika emitando buna bono chi Uber Bolt babiri bagutumika emitando ekerutete Uber gose Bolt nigo goswagaria so mutandao kwarike location ya gasore nagali sotete kogenda yagoteini chibesa irenga obwenerete koira oseri goliriri obwenete gwakana oika ase obwenete kogenda ekero gwa moncho murigereria sa zingine commission iriego chiyaumiza driver for example nya kwabere kugutumika Uber sama tukamange ngochire yakuumiza chinga kyoko gwa commission abogora imuki tatebanya kwari kurukuru town adi nyakoe onye kwari gutumika 400 kero gwatumikira matukamange nabo chinga kichindo raso online bakwa commission bagoteirero akana 20 bob eyare go chikumiza chintere banene mono korende kere commission yabetege kurusigwa up to 18% nigo chintere bachago gete mono nabo igo kwene kinga obunchereria bwa bombu chikogendera sekerengo keigoro igumo nchumurigereria abono iga nigo chintere bachichi taxi bari bagutumika digital technology babwatomo goko ekiagera SSM yo babire bagokonyeka omanchu murigereria kero kurigereria obutuki bwabere bogokorekana asensi ya Kenya obogimana barabu nigo bogendete koko ngasikere lituko nigo obogima inflation ya nyarako bakigukina goika 9.2% chinga kichiri babete bakone kinga oborero bogo kero borero bigabwa corona bwabete bogo cha asensi ya Kenya nigo binte binge gose niyo ebiashara byabete bikoira nanse lakini omanchu murigereria kero kurigereria asensi mayo kurusie bango goika ekero kurigereria statistics goika omwakoli nigo kora kinga ebango nigo yarwetwe ekerengo keigoro mono inyoro boriro bwa corona mbu affected biashara ebinge ogosie kwa sensemo sector y'obotari ebinte binge byabeta affected ekegeranga emebagani yabeteke gosie kwa guichira na ngware ngororo no nyase sector y'obosombi mware goikaransa abantu bange onye galige kubuguri 14 libagango tigaralia renge gatiga abona bokonya ligalige kubuguri abantu batano na babiri igo ebintu mbia kongeta lakini korenda sensemo ya serikali nigo yorokiringa omwaka olyoeta nigo babwate a target yogo sangereria bango 1.8 trillion korende bakaba bagwetani ekerenge kyo bagaika goika 2.22 trillion asensemo ya serikali korendo manchu murigerera chibese chinga ichire sangana incho manchu muri awitira SMS yirga bose enambe yirga bose screen yago omanyenga yombo aterete koruo moroberiga bwense Yoboonchoreria nga yagotengera korwa nabo igogo chika koli kwarute nga omontonde bwense obwate emiaka 15 anyare kubaga kwenyerera KRA pin aya sensemo yaona kiro chinganiyo konde togotikana nayo tikatoira na soro gongorwa Gusii obone bwa matunda wabere bokwire kerengo kigoro mono asoro gongorwa Gusii anene mono county ya Kisii matunda buna amananasi chi watermelon matunda maroro matunda mororo abere gakoneka buya kurwa matukayo amaiga kurinde nasangete no munchoreria uyo bere kagonia amananasi gose sector ya matunda lakini anene mono na amananasi akonia gwetania emiaka 15 chinga kinali gusanganera nabetega kwereranga obone bwa amananasi bono igawirire kerengo yense mono karo kurigengani Yoboonchoreria amatukaya iga na amatukayo amaiga nigo bokongete goikabono iga karali gusangana nche nigaene getinga mananasi tai asechiro nonye bale kwimuka getambukiro boya mananasi kuruchinse chirichesko gose kurense ya Kenya kurachi county bono iga niga mananasi abulire timatiningi kyagera mananasi abulire gose ne season ya mananasi aherire konete to sangenere aherere naki Yoboonchoreria sensemo ya ebu abere na ende naki economy ya Kenya imoirete asa marieta ngor Wilfred igondo iwangeni seitere nyanchwa njeno monia mananasi ase ngaki entambe
emiaka kayake ange 15 iga ebiashara inabikorera ngaki entambe lakini gwikira bono iga yabeire ngaki yokorera manastari ko tokabye igo asa Kenya nonye Buganda okorera nara keire season yabeire ange metienyi oyo moigeri getiko bibire nasi atari gotoka aso buraisi bono twara abeire tukona koyarigira kintari gotoka aso buraisi buna bono ga chagete gotoka make lakini rigorire igoro ina nasi tware konyorera emia rero tukorinyorera ase 130 means ngo bugima bwa chenjire na ndi bwa kongire korengana na uchumi ya bono iga obugima bogendete gokonga tari bogendete korroba nonye akarokorigera biya okonyora nga oyo ugakorera biashara ngaki eri yaetire ore konyora bono iga nanyora yo konyora okorogoke iga sobugima bwato ikiri bono iga oborobo komono ebinto bigendete komenta ritugo gochaseri tukorinde etware gosaba serikali erigereria ebinto binga bunebyo asengencho obugima bokogendera gokonga iga bantu mbago chikonyara gwakana na school fees asengencho school fees neroro chiniga egendrete komenta gobugima no bokongubole igo sense moye biashara abantu bagendrete kokura abandi bakorera nga biashara mbiyo bya nonye byarengo ngaki yakare bono iga byakongire igo buna nchomonia manasi kusomo kori biashara noyo mo bona aligererie bugima bogendrete gokonga igo tware gosaba serikali yetu ya Kenya wetera se uburai bwa president William Samuel Ruto baligereria nsemo yo bugima buna bogendrete bintu buna bigendrete komenta egere baorobia mbiya mono na indenga kiendonye gitokanyari baganto Mbiamano sana omwanchi omulire chinga kyogendete gusangana inche imiyo murubiri bwense Yoboonchoreria inyona bokubwatia omurubiri yogwetera ase emitandao ya Facebook nabagotanyara gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sense media YouTube nabagotanyara gwetera Ndizi TV News chinga kitogendete kwemanya nare yagendete gokoreka ase chichiro chito kolinde obonia bwebinto agose chipipe chiga chia manche nabago ebinto bye systema niko boangire kuira nanse anene mono ase omuchobo songo chinga kinale gosanga no monya kurwa ase eduka ya Spirax nigabetega kwereranga tametigo sina abantu bono gabatigire kwagacha gose ni uchumi aberege kokonga na kibatigire kugura ebinto kulinda sensemo yaye nabetega kwerera na kibacha gite asobone bwabo kuri eduke yu anene mono gali soro gongorwa Gusii na kiobone bwabeire ningi keli bagokora asoko ene kibuna ngoriteini bare chi customer chabo ane mone keromete nga chiduka chokoni chi pipes meyomo chobosongo ne chinyinge ngikeri bagokore tofauti asoko ene kibuna barabongo enyorera bare chi customer kone titosange no monjore kora chinsemo chi Spirax atwarere na Yoboonchoreria bwabeira sensemo yaye. Kwa majina naitwa Lewis Kamoni na tunafanya na kampuni inaitwa Spirax Merchants wenye tuna deal na vitu vya maji na bidhaa za maji zote. Kuna pipes, kuna fittings na accessories zote za maji. Tunapatikana kando na banki ya SBM. Kisha tuko na branches kadhaa zenye ziko distributed all around Nyanza, West Nyanza. Tuko na branch yenye iko Rongo karibu na Pembo Petrol Station. Kisha tuko na branch nyingine iko Migori hapo karibu na Jamia Mosque. Kisha tuko na branch nyingine Nyamira yenye iko kwa barabara ya kwenda Shivling. Kuna nyingine pia upande wa Kilgoris, Kibera. Pia ya mwisho tunayo Keroka. Na kote huko utapata bidhaa za maji kwa bei nzuri. Karibuni sana. Well, vitu vingi we source them from Nairobi, even though kampuni zenye hutuunzia hutoka mahali tofauti. Kunazo zenye ziko Kisumu, zingine Nairobi na zingine hata Nakuru. Sasa kulingana ni bidhaa gani ndo tunaweza kuagiza, kulingana sasa na ni bidhaa gani yenye tunahitaji sana. Lakini vitu vya maji vingi tuseme
pipes na accessories za bafu ama tabs za jikoni, hizo hutoka Nairobi. Lakini vitu kama choo na kuna sinks za jikoni, hivi vitu kubwa kubwa, hizo sana sana hutoka Kisumu. Kwa vitu vidogo vidogo kama zenye hatununui kwa wingi sana, wajua kuna zenye huwezi nunua zikiwa kwa bags mingi ama na lori, hizo sisi wenyewe ndo huendea. Lakini iwapo ni vitu vikubwa, tuseme choo, sink na hizo vitu kama pipes, kampuni nyingi ndo huweza kutuletea hapa. Tumekuwa hapa tangia mwaka wa 2019 na kusema kweli biashara haipo kama ilivyokuwa kitambo. Venye siku zinasonga, mambo yamebadilika. Kitambo biashara ilikuwa nzuri, ungepata kwa siku mnapata wateja wengi. Early along, people would come and do a lot of shopping since construction was being done in wholesome by then. But recently, business has gone down. A big gap between what was there and now what is happening recently. Well, things have changed since the prices of commodities have increased with time. For instance, you might find something that we used to buy at 100 shillings by then. Currently, it's selling at 200 shillings, which makes the item to happen anashindwa yani kununua bidhaa yenyewe. Business as it is does not go on a straight line. What happens is things change with time. For instance, when we opened branches somewhere else, like I'm talking of Migori, at the first few days or the first few months, business wasn't picking very well. To some point, we were goes by as people get to know that you have a shop at a certain place, business picks. But if you compare here and there, you might happen to find that business is not as we expected to be at that point. We were having some high expectations, but due to the different challenges, you might find people have a notion of, so you find that at our given branches, we don't sell as much as we sell at town. We have the different approaches that we use towards our customers. For example, if I'm talking to a client who brings himself or herself to the shop, and like talking to a plumber who brings the customer to my shop, I'll handle them differently. For example, if I'm talking to a plumber, this plumber happens to know the different prices of each and every commodity. So what I'll do, I'll give him a price which is friendly to what he knows. But if I'm talking to a client who happens not to be familiar with everything that I'm selling, I'll first happen to show the different qualities that I have. I'll provide each and every item, then it will be upon him or her to choose which quality happens to be friendly towards his pocket. So what I do is I'll handle different clients depending on the know-how they have towards my items. Then we also have offers and promotions towards our products. For example, you might come and find we are selling a certain item at an offer at this period, but some other time you'll happen to find we are selling the same product at a higher price just because it's not on offer at that given period. And then we also have gifts that we give to our clients. For example, we have gloves that we give to our plumbers. If you happen to come and purchase items to the amount of money, we'll give you a gift or something to make you feel appreciated. Ndiye mana sana Yoboonchoreria oinere Yoboonchoreria kora ase edukeria Spirax unabereka kwa koerera na Yoboonchoreria bwabeira sense moyaye kondo Yoboonchoreria togoska mutubuna nagotebinga uchumi ya Kenya nigo yabereke gokonga anene mono ase abasubati bali bagwetoma na bagokwenekinga ngwerigere bale engeli aba yakira lituko chinga kinale go sanga Yoboonchoreria oyokonya chinyeke nigabeteka koerera na Yobogima bwabere bogokonga
nabo gukugani kwa gocha serikali ya soko ene kimnango bale chibesa chiri babete bakoenekia nganchi chikoenanwa elinde koenekinga omonchoreria olibwekerengo giense gokinale nabo ngongo gali yale obonchoreria bwaye kondete tusange nere toigwa sensemo ya ene ki obonchoreria bwabeire nabo go ekera gutara chichiro naki obugima bule kwani ni minto anyamore biana intumbia tola Kisii market sakawasaiga koto tutandikete njara ya tuitire uchumi ya chirense ebintu boso basi kongata nano bosinto konyara beto kwa muna bosi mwikire 200 mugambio minto atotebeti muna batwekero gongo tuyire yare bintu anyonyorte nyombere bosalende tugosaba kiria nyorire geke atutumira na intu bosi banyare ko gunsene sukari tonyora tunywera na masamuri amaguta akongire ndikonyana na maguta muna ntu abandi toruare tatakeiri konyora masia yeduka takeiri bitumabira nense na maguta isinyeni tonyore na sabuni twatakaire na besa ntubwa tukuoni kende ebitu abwate mesa twakanire skuru byarire abana abaserire abande nyomba bare hono gake twasabire omugambio ito Samoi Ruto anyare gotororera mabera munantu abangina ba market hegenda totebeti munango tware atutumere kene na ntuto nyare gonchoreri machi mesa achire bosa nechi besa ritoikaranserete kene ntobwati na sabire rende mwari gwanja bamogo iko mugambito Samoi Ruto ange moikange mamati abangina ba market bari nenchara twakure nzara pi uchumi ebingende byachire kere gento gyachire igoro hatari gwanja torora mabera toye chibesa twegendera rie byasara hata tebeti ngabangina bye byasara bike katorora ara mabera atokonye byasara bike twegendera rie tonyori toko abana roche mabana bangichorere tegaiga nane nabuga igechiro gento kyaborira ngo batigera nyombe bakoria ngo sawa mabera nene nyane gotorora nawo senkeyo haye nyasaye okwagatire nabo bogoso aguchoso gocha ahora ndu toko baru abana bawo boni gatura abana bawo twenze tokonye twasabiro tokonye mugambi twakure Kisii town twakure gakikonye mugambi ominto tokonye tebi Samoi Ruto sare gakimoerese abangina ba Kisii county go bawo tebi na mugambi to simbarati mate abangina ba market go tokwete Kisii town enchara ya toitire mana mabarochi batire gakene nkeyo Biamano sana asibali bagendete kobwatia omorobiriga wense Yoboonchoreria chinga kitogendete gusanga na inwe ntare yagendete kokolekana ase chichiro chito na nene mono uchumi ya Kenya naki egendete kobaku bachikone kibuna abasaye benyorire emirimo chinga kibara chake egasia bobene kondo mwanchumuri ntumetinga abasaye nabengincho mono lakini kero kuligereria ensi ya Kenya abasaye abange babwati mirimo ekero kuligereria matukali amaiga gusechinga kichobogambi bwaye Uhuru Kenyatta na nyarete ko bakagochaka umoroberio okazi mtani akanyara ko bagakonya abasaya bange aseba ali gwakanwa kuri ndo umoroberio nigocheto gasira lakini murayibwense na negatinga umoroberio kazi mtani no chikoirana nabaga abasaya mbachigosimika emite asoko enekinga emite ne yengencho asensi ya Kenya naboigo echikoenekinga omakonyi bumurayibwense Rigathi Gachagua ritkole igoro nigo aimugetige tambukiro naboigo kumira na KEPSA Kenya Private Sector Alliance asoko enekinga ngoso ibali gosengoligia bale ama bagagwetania emilione yemo eyo irachigokonya abasaye chinga kyali gokwana ase egikari kyo bare kumira imba chikokora kindi gyonse nabo gukobasira boigo ni gatetenga serikali sama tukamange yaberege kulira nga ngwaire abasaye chigasi kulinde tiranyara ko bakigwikirani kulinde naine getinga raundi ye etofauti mbachiko yeneki abasaya bange mbali no kwegena nga mbachikonyara kora technology ni chigo change tumeta abasaya bange mbayo metekero babwate emirimo mbali go chibaso ase anene mona sobosali likonyara nga oboibi bwasoire mono obunireri anene mono kero Rigathi Gachagua toigwe chinga kibali go sanga youth employment and entrepreneurship as is a key initiative to promoting socio-economic growth and transformation. KEPSA has been keen on SME accelerator programs
which supports SMEs in quickly increasing the value of their businesses by undertaking intensive training and mentorship to bolster their current strategies, accelerate their growth, and help them pivot or adjust their strategy due to new support services that allow them to grow and create transformation. This is by scaling the business across the world. Across the world. Kenya cannot afford to be left behind, since we have one of the fastest internet connectivity and penetration in Africa. What we do with the internet connectivity will be oriented demand-driven skills. Ebango na bugotorro mukonyo ye gitambukiro ki ne kiria sogotwara chingwana chabene n'abantu bari babwate chikampuni na bego bakorosia ebintu kuno manchu muri atobasa gusika tobasa kanyagera tetora swaso mutima komokigo konde to kwirana ntosange amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Fridah Kerubo twerule gokoretera omurubire gwensi na boigo na inche Fridah Kerubo twerule gokoretera omurubire gwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwemanya na gukwanera asumurobrio wense ko na gotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijumaa nguchakire chinsenye chamambia ime ya Ndizi TV ense Yoboonchoreria M-Star Electrical, Cables, Pipes, Meter Boxes, Thunder Chiwire, Circular Boxes, Cutouts, Adapter Boxes, Dropping Cables, Consumer Units, Wall Brackets, Chandeliers, Bulkheads, Fluorescent Tubes, Motion Sensors, Photocells, Double Poles, MCBs, Circular Covers, Downlighters, Time-Sheet Glues, Contact Glues, Wall Plugs, na Cable Clips, M-Star Electrical, Mbabuate chinsege chinde, asumu chibuo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chukisi, nigobare aseste chenene, yechi baz, angena makutano, na boigo angene nyumba ya Stage Plaza, bakerisimi, ase namba, enoti sano na ibire, isato isano nemo, isato inye, ibire isano na ibire, inye marakabere, gose, enoti isano na ibire, isano nemo isato, isano na ibire kianda, ibire isano, isato isano na isato, M-Star nakorolekana komesete kigima, busi wabande, richi bunerimo, Palamax Executive Spa and Baba, ekeneke nyosi, asuku gingirwa, emetindo au yekerero, nakorolekana komesete, boigo, mbabuato bukorelibwa massage, magiga yuku gingirwa, nagokorerwa steam bath, bedikiwa, na manikiwa, uosokoro isigwa chinchara, chiamagoko, namaguru, na kurusigwa risangwa, liririo mire na ritari korolekana buya. Onye buanchete, gonchorerie tuke yao, chirangi na korolekana nomo ngusoke gima. Ika, Palamax, Executive Spa, and Baba. Nigo bago toka, imeyumu chukisi, asamagacho, akwanza plaza, rirongoria kabere, asepara ya Kisii Migori Highway, gosoba kiresimi, ase namba, enoti isano na ibere, enoti kianda, isano na ibere inye, isano na ibere isano nemo, isano na isato eyemo. Palamax, Executive Spa, and Baba.
omuli kugenderera guturigireria na gutusira kira rituko asemero buriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete otumanye asobwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugo akamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chugo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho chigutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Mbiamana sana omanchi muri wita seniki ya Ndizi TV nende ngo kwaligania asenseme ya kabere kinga kitogendete gusanga emeyo mu rubile bwense Yoboonchoreria inyora asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabagatunyara gwitira Ndizi TV News Digital nabaga asensemo ya YouTube nabagatunyara www.ndizitv.or.ke kinga kitogendete gusanga sobwa mu manchi muri konyara ntaraso asomutimo komokeigo naine kinga kuligereria naki omorai bense Dr. William Ruto anyara kubaka koru ugochika asoko neki buna Kerubo ngoruwale evango chinga kiali kwa na ase county ya Murang'a niganyata kubaka ko neki nga ense ya Kenya nigo ebwate target gwikira umwaka o 2027 gochikorwa evango ya 6 trillion igo enere target kweneki nga onde wensi obwate emyaka 15 anyara ko bagakoru evango chinga kiali gusanga senseme yo nigatete ensi ya Kenya ebe independent ekero gateba independent ningi miniti tebonere tigo chigokora amakabeso kuro chinse chiri chisiko entu arocheli kabeso kuro senseme ya China na kiyanya takoba kegokorekana elinde kone kyubwaga chibwe chipara nabo igoli deni ni goli gendete kukina kera lituko ibumanchu muligereria serikali nigendete ko mukige tambo kero chinga kigendete kubwatirana na KRA asoko ene kinga abali bonsipi babwenete kurwe bango babere bakorwa nabo igo ko ene kinga alika ekero kuligereria Kerubo tukibogo korekana aba Kenya bange niko bagutumika esimi anene monogali sinsemo chirichia M-Pesa chinga kyukuligeria abantu bakurwe bango 7 million boka
nabo gekero kurigereria nga abakenya bagutumika Kisii nabo semeria M-Pesa nigo betani ti 30 million ekagera baimuki getambukira soko nikinga keroyomo nguru alibango kodete ngo tusange nere omukonyi bumuraibu enseri gathigashagwa nera twerere nga ngetambukira kiukeli barachi koimuki asoko nikinga ngo kwana bali ni sector anene bono bali babwate chikambuni nke wango kikeli bago chigwikira nina bago machiko kiali bago chikobwatia asoko nikinga keroyomo nguru alibango. On learning every day, every engagement is enriching. We shall continuously engage with KEPSA so that we borrow from what you know. We tell you what we know. We put the ideas together and come up with a win-win situation. My boss, the president, has said, a good idea must give way to a better idea. And a better idea, I saw some people saying, oh, Rigathi Gachagua became deputy president after just having served as one term as MP. What they don't know is that that is not the real thing. The real thing is public-private partnership. And my work that have been given by the president, public sector reforms are in my office. And my duty is very simple and clear. The president has instructed me. Can you align the work of the public sector? The work of the public sector is to be supportive and to facilitate the private sector. The public sector in our administration will not be a bottleneck. It will not be a hindrance. Business, their work is to facilitate the private sector. I told the KM people, all those licenses into one. Where does a serious company get time to move from one office to another, looking for licenses instead of looking for new businesses? You know? We have told our people in government, you cannot criminalize enterprise. Government must support enterprise, not criminalize enterprise. And we have discussed with the KRA, and now we have reached a consensus. The president had a working lunch with them on Saturday, and but we have asked them to create a dignified engagement with taxpayers so that it is easy and friendly. But that does not say we don't pay taxes. Let's pay our taxes, but let us treat taxpayers with dignity. Because inere serikali ya Kenya kwanza chinga kigendete kwirobere na bago kwene kinga evango ngurugwere soko nekibna 2027 babere bago ikirania 6 trillion asensemo yokorusia evango kolende KEPSA Kenya Private Sector Alliance umurobere noroga bachagete oyokorwa nga Kenya Youth Employment and Entrepreneurship Accelerator Program YKYAP iyo kwene kinga ngole tabara basai bonsi amo na buga soko kwene kinga siense mochia social economic development abasai ngo konye kabale chinga ki KEPSA egendete kwirubiria soko bekanga technology nya ngobe kwere nyorane agenda eyemo gati yabo gati chi agenda chiri Kenya kwanza yabetege kobeka technology nero negendete guska igobo no KEPSA negendete kobeka emerubiria soko kwene kinga technology ngo yekini balikera lituko nabo igo omurobelio yo YKYAP ngo ene kigore nga no chigwikira na bene chinga kichi expert banyare ko bakuruensema bagatebanga abasaya bange bilo tukabo sio Kenya nigera chigo